Ӟечбуресь, студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутском валтӥсез бордысен. Каръёсын интыысь интые вуылӥсь эмбригадаос куэдлэсь вакцина пуктылыны кутскизы. Эмогетъёс трос калык люкаськон интыосын ужало. Ӝегатскыса ужало лэсьтӥськисьёс Сьӧлта ёросысь Выль Монья гуртысь ФАПын. Ма муген, Вероника Ваулина тодэ. Туннэ Ярысь Киров улосэ нуись сюресэз усьтӥзы. Со шаерысьтымы ветлыны луонтэм сюресъёс пӧлын оло тужгес но уродэз вал. Кузебай Герд нимо музей дауръем юбилейзэ пусъе. Кыӵе адӟытонъёс дасязы ӧнерчиос та лыдпуслы сӥзьыса, Светлана Добрякова вералоз. Туннэ шаерысь каръёсын интыысь интые вуылӥсь эмбригадаос куэдлэсь вакцина пуктылыны кутскизы. Эмогетъёс тужгес но трос калык люкаськон интыосын ужало. Но калык соос вуон дорозь ик люкаськиз, тросгес арлыдоос. Соосъя шаерамы пукон режим ялэмын ке но, та эмпроцедурае, валамон, лыктыны яра но, кулэ но, пусъё тазалыкез утёнъя министрлэн воштӥсез Сергей Стрежнев. Туннэ ачиз но куэдлэсь прививка пуктӥз. Нам сейчас нужно будет оперативно продумать способы, как сделать так, чтобы люди не мёрзли и комфортно ожидали прививки. Всего только второй день. Модули будут работать также по субботам. Мы ожидаем хорошие эффекты от прививочной кампании и в виде спроса граждан на эту медицинскую услугу. Пуэдлэсь пуктӥськись вакцина — «Совигрипп». Сое эмчиос ужазы витетӥ арзэ куто ини. Прививка пуктыны бер ӧвӧл на, пусъё соос. Азьвыл аръёсты чакласа, пуэдэн висисьёс тужгес но трос луо толшоре. Та вакытлы шаерамы 500 сюрс пала адямиос вакцина басьтӥзы ини. Со оглом вань улӥсьёслэсь 32 процентэз луэ. Эпидюгдурлы луыса воштӥськонъёс кутэмын 11-тӥ но укмысэтӥ классъёсты йылпумъясь пиналъёслэн аттестациязы. Озьы 11-тӥ классын дышетскисьёс сочиненизэс вуоно арын тулыс гожтозы, азьвыл со 2-тӥ толсурлы чакламын вал. Таӵе пуктэт кутэмын Роспотребнадзорен. Нош укмысэтӥ классын дышетскисьёслэн воштӥськонъёссы луыны быгатозы ӟуч кылъя экзаменын. Висёнъя югдур секыт луиз ке, сое дистант амалэ выжтозы но, нунал уз воштӥськы. Собеседованиез ортчытыны чакламын 10-тӥ тулыспалэ. Удмуртия «Кышкыттэм но вылӥ ӟечлыко автомобиль сюресъёс» йӧскалык ӵектосъя ужъёсты быдэстэмезъя тужгес усто улосъёс пӧлы пыриз. Нимысьтыз дипломен элькунлэсь тӧрозэ пусйиз Россия кивалтэтлэн вице-премьерез Марат Хуснуллин. Тодады вайтом, туэ Удмуртиын йӧскалык ӵектос улсын 88 сюресъёслэн люкетъёссы выльдэмын, оглом 140 иськем. Уже кутэм уксёлэн быдӟалаез миллиард но ӝыны манет. Туннэ Ярысь Киров улосэ нуись сюресэз усьтӥзы. Со шаерысьтымы ветлыны луонтэм сюресъёс пӧлын оло но тужгес но уродэз вал. Кык улосъёсты герӟась 20 иськем трассаез кӧня ке ар ӵоже лэсьтӥзы. Ужъёс та нуналъёсы гинэ йылпумъяськизы на. Выльёс но чебер сюрес табере герӟа Удмуртиез Киров улосэн но. Кемалась ик ӧвӧл асфальт интыын векчи изэн шобыртэм но лыдъянтэм гопо сюрес вал. Валамон, зоръёс бере со вылтӥ ортчыны ваньмыз сямен автомашинаос шугъяськизы. Та ужпум берло аръёсы гинэ ӧз, Совето Союз дырысен лэчыт сылӥз. В 84-м году мон последнизэ нылме вайи, мон ай дизелен нуизы роддоме. Сыӵе сюрес вал урод, в общем. Ну, каль, конечно, шумпотыса ветлӥськом ни. Совсем сюрес быремын вал ни, можем гинэ. Та сюрес Глазовысен кутскыса, Яр, Елово, Орловский Починок пыр ортче но Киров улосэ вуттэм. Оглом 23 иськем. Сюреслы ӝожтӥськонъёс туж трос вал, сое выльдыны луонлыкъёс 2017-тӥ арын шедьтӥзы. Дорогу эту строим мы уже 4 года. До села Елово мы строили её по программе развития сельских территорий. Вот после чего стала проблема, потому что дальше уже населённого пункта нет, в котором была бы ферма, потому что эта программа действует до населённых пунктов, в которых есть ферма. И стала проблема, что как достроить эту дорогу. Но Александр Владимирович поддержал. Нокыӵе федерал программаосы пырыны быгатӥсьтэм сюреслэсь люкетсэ элькун бюджет счётын выльдӥзы. Ӵапак сизьым иськем сюрес вылын ужъёс толон нуналозь мынӥзы. Лэсьтӥськисьёс комиссиен азьвыл шараям шекъёсты палэнтӥзы. Нош туннэ сюресэз усьтӥзы. Вераны кулэ, та шаермылэн гинэ ӧвӧл, быдэс кунлэн одӥгез валтӥсез сюресэз. Кылсярысь, Яр — Киров пыр Москваозь мынон ог 100 иськемлы ӧжытгес луэ. Озьы бере, та сюреслы кулэяськон бадӟым луоз, соин валче ёрос экономикаез ӝутыны луонлыкъёс но кылдозы. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нош Ижкарын автобуслэсь ӝуаны кутскем мугзэ шараяны тыршо. Шуэрес учыр толон ӝыт карлэн шораз Горький урамын пусъемын. Водительлэн верамезъя, автобус Ижысь Балезиное мынэ вал. Пассажиръёс 10 кузя вал. Тылпу гомӟем бӧрсьы соос потӥзы, вӧсь луон учыръёс пусъемын ӧвӧл. Водитель автобуслэсь ӝуаны кутскон мугзэ машинаысь газ тӥрлыкен герӟа. Капремонтъя улосвыл программае воштонъёс пыртэмын луозы. Капитальный ремонтэз лэсьтон понна 10 ар ӵоже соос уксёзэс люказы ке, соку капитальный ремонт лэсьтозы. Если уксёзы уг ке люкаськы 10 ар ӵоже, адямиослы кулэ луоз общий собраниосазы кутыны, юнматыны решение, что соос не 8 манет с квадратного метра коньдон, минимальный размер взноса, кудӥз али вань, тырозы, а тырозы тросгес, шуом, 10 манет квадратный метрысьтыз. Озьы ик корка бадӟым выльдон ужъёслы кулэяське ке, кылсярысь, липетсэ сяна юртлэсь инъетсэ тупатоно, соку улӥсьёслы асьсэлы бырйыны кулэ луоз тупатон ужъёс пӧлысь одӥгзэ гинэ. Воштӥськонъёс 2020-тӥ арын улонэ пыӵалозы. Туэ шаерамы 88 выль ФАПъёс усьтыны чакламын. Одӥгез Сьӧлта ёросысь Выль Манья гуртын. Та толэзе эмъюрт ӧсъёссэ усьтыны кулэ ни вал, но лэсьтон ужъёс йылпумъяськемын ӧвӧл. Ку усьтозы Выль Манья гуртын выль ФАП, тодӥз Вероника Ваулина. Али мерталом давленизэ. Капельница лыктэмын, но капельница азьлапалын эскером. Татьяна Еговкина 42-тӥ арзэ эмсузэр луыса тырше Выль Монья гуртысь эмъюртын. Та гуртын улӥсез трос шуэ, диспансеризация дыръя, кылсярысь, бадӟым черод кылдэ, инты уг тырмы, азьвыл эмъюртсы трослы бадӟымгес вал, шуэ. Типовой здание пуктэмын вал но, полэз сисьмиз, потолокез сисьмиз но, лэсьтыны ӧз кутске, лэся, кузёос, оптимизация шуыса, татчы милемды каризы. Вал второй этажын, кыктэтӥ этажын, неудобной вал секыт висисьёслы отчы тубыны. И озьы каризы милесьтым первый этаже. Куинь бӧлето ФАПсы зэм но ёркыт. Та юртын ФАП сяна нылпи сад но интыяськемын. Выль ФАПез витё быдэс гуртэн. Туж возьмаськом выль ФАП. Татын местамы туж ӧжыт. Калыкмы гуртамы туж трос, бадӟым гуртмы. Туэ гужем Выль Монья гуртын выль ФАП ӝутыны кутскизы. Уж кагазъёсъя та толэзе лэсьтӥськонъёс йылпумъяськыны кулэ вал ини, но уж ӝегаськиз, юртсы йылаз-пумаз вуттэмын ӧвӧл на. Ввиду того, что вот у нас ситуация такая, болезнь, всё-таки нехватка людей, персонала, подрядчику приходится постоянно находить новых и новых работников, затягиваются сроки. Причина — люди и материал. Очень долго шли сэндвич-панели. Тоже на заводе, тоже болеют люди. То есть завод не справлялся просто с большой нагрузкой. Лэсьтӥськисьёс чаклало 7-тӥ толсурозь ужъёссэс йылпумъяны. Туннэ ӝыныез уж быдэстэмын ини, шуэ подрядчик. Тылъезъёс, ву гумыос кыскемын, та арняе липетсэ йылаз-пумаз вуттозы. Пушаз но ужъёс азьланьтӥськозы. Озьы ик та юртэ миллион манет тыр выль эмтӥрлык вуоз, пусйизы ёрос администрациын. Выль Монья гуртын улӥсьёс оско: ФАПез усьтон уз ӝегаськы ни. Выль арлы гуртоослы та тужгес но дуно кузьым луоз. Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Элькунын «Белый цветок» нимо акция азьланьтӥське. Со радъямын секыт висёнъёсын курадӟись пиналъёслы коньдонэн юрттон понна. Ижкарысь бадӟым магазинъёсын нимысьтыз вузкарон интыос радъямын. Отысь ас киосын лэсьтэм тӧдьы сяськаосты басьтыны яке коньдонэз нимысьтыз пуштросэ кельтыны луэ. Нылпиос но вань мылкыд карисьёс 11 сюрслэсь трос сяськаос лэсьтӥзы. Та акцие огазеяськизы нылпи садъёс, школаос но егитъёс. Нош йылпумъян ужрад ортчоз кӧснуналэ Михаил Архангеллэн храмез дорын ярмаркаен. Та ярмаркаын калык быгатоз со поделкаосты но басьтыны, но уксё сётыны та акцие пыриськон понна. Быдэс республикаысь быръемын ньыль нылпи. Одӥгезлы кулэ басьтыны специальной коляска, мукетызлы вертикализатор. Со понна уксё бичаське. Люкам коньдон люкиськоз каждыезлы. Курадӟисьёс, конечно, тросгес, но ми малпаськом, выльысь ик та пӧрма акция ортчоз но уксё люкаськоз ини тросгес нылпиослы. Кузебай Герд нимо йӧскалык музей туннэ дауръем юбилейзэ пусъе. Та лыдпусы сӥзьыса нунал ӵоже пӧртэм арлыдъем адямиослы чаклам экскурсиос мынӥзы. Нош возьматыны вань мар: музейын узыр экспозициос дасямын. Светлана Добрякова тодматскиз куд-огъёсыныз. Кузебай Герд нимо йӧскалык музейлэн ужез 100 аръем юбилеяз туж вылӥ дунъямын, шуэ ужъюртлэн кузёез Александр Волков. Сегодня мы получили телеграмму от президента Российской Федерации. Владимир Владимирович Путин пожелал нам успехов в подвижнической работе. Быдэс даур талэсь азьло Александр Филипповен мытэм, собере Кузебай Гердэн, Михаил Ильинэн но мукет кивалтӥсьёсын нуэм уж пусйымон азьланьтӥське. Туннэ йӧскалык музей тодон-валан сётонъя, шаермылэн историезъя, кылёсбурезъя, лулчеберетлэн узырлыкезъя валтӥсь центр луэ, нош вал секыт аръёс. За столетнюю историю музей претерпел множество изменений. Это бесконечные переезды, эвакуация в город Сарапул во время Великой Отечественной войны, Это долгие годы ожидания настоящего хранилища экспонатов и музей, экспозиционно-выставочных залов. Но валтӥсез со, даур ӵоже люкам шыкыс, утемын. Та дыре музейлэн фондъёсаз 200 сюрслэсь трос экспонатъёсыз лыдъясько. Ар ӵоже соос 60-лэсь уно экспозициосын возьматӥсько. Вань пӧлазы федерал инлыко коллекциос но. Коллекциос вань, шуом, басмалэсь лэсьтэм удмурт дӥськут, пӧртэм дэремъёс, шорт дэремъёс, азвесь арбериос, шуом, ваньмыз, мар герӟаськемын удмурт калыкен, удмурт культураен, со, шуом, даже всемирное наследие пыриське. Малы ке шуоно, мукет интыосын со уг пумиськылы ни. Вераны луоз тани таиз экспозици сярысь. Со удмурт сюанлы сӥземын. Малпано ке, кӧня удмурт сюан сярысь верамын, возьматэмын, но синмысь синме вашкалаеныз пумиськиськод ке, мукет малпанъёс каръясько. И татын ми адӟиськом ни, кызьы адске выль кен, со шоры уже шобыртэмын ни сюлекын со кышномурт дӥськут ни, со возьматэ ни, со бызиз ни и со уже зэмос кышно. Музее ар ӵоже 150 сюрс пала адямиос экскурсие лыкто. Соос татысь вашкалазэ сяна пӧртэм арбериосын коллекциосты адӟо, кыӵе ке юбилеен герӟаськем материалъёсын тодматско. Малпано ке, ваньмыз учкись понна. Но ужъюртлэн калыкен адӟылымтэ интыез но вань. Тани та ӧсъёс сьӧрын Йӧскалык музейлэн тужгес но валтӥсь интыез, малы ке шуоно, отын фондъёс утисько. Котькуд арберилэн, со басма, бумага яке корта, аслаз утён куронъёсыз. Висъетъёсын нырысь ик тём-тём пеймыт луыны кулэ, собере отын чаклаське омырлэн мускытлыкез но огъя температура. Пыраны отчы ӧнерчиос сяна нокин уг быгаты. Нош малы валтӥсь инты? Отын утиськись арбериос музей ужлэн инъетэз, номырин воштонтэм узырлыкез. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Тӥ понна выльзэ визь сынан шудонэз дасязы ӵош ужась эшъёсмы. Таяз радэ «Игры районов» программаын пумиськозы Глаз но Сюмси ёросъёс. Выль шудон, выль шудӥсьёс, но студиын мылкыд котьку сямен капчи. Таяз радэ визь кужымзэс мертазы Глаз но Сюмси ёросъёс. Кыкез но команда берло ини шудон бере пусйиз, юанъёс котьку сямен туж тунсыкоесь вал. В честь какого удмуртского города в 1976 году был назван один из кратеров Марса? Та юанлы шонер валэктон сётӥз Сюмсиысь шудӥсь но. Со валамон, Елена Владимирова визь сынанлы рос-прос дасяськиз. Вроде бы маке тодӥськод, а вот по Глазскому району всё равно учконо ведь, кыӵе ке обычайёс, адямиос кыӵе вань, книгаосты учким, интернетысь кыӵе ке материал тоже учкылӥ. Вот шедьтӥ, что соослэн обрядзы вань, пинал пыртон. Кышномурт паймиз, малы та йылолын нуныез киросатай анаезлы ӝӧк вамен сётэ. Домашний псалтырь шуо, ладонь Бога шуса, и вот соос озьы. Вот сое тунсыко вообще вал мыным. Ӵапак ёросъёсын улӥсь выжы калыкъёслэн сям-йылолъёсынызы герӟаськем юанъёс тужгес тунсыко но секыт луо. У самой маленькой национальности кряшен есть такое блюдо, которым они встречают своих гостей. Это дбекмек и каймак. Назовите, что это за блюдо? Таиз юан Вавож командалы Грах ёрослэсь дасямын вал. Программа эфире потӥз ни бере, вераны луэ, вавожъёс келязы. Мар луиз? Кытын ке но, кытын ке но ӧм тодэ. Но вавожъёс уг куректо. Телеканалын радъяськись «Игра районов» шудон со ёросазы соосын ик ортчытӥськись шудкон понна бадӟым пайда. Телешудонэ дасям юанъёс табере ёросазы кутӥськозы. Милям отын луо республиканского но уровня юанъёс, одно ик районного уровня юанъёс. И со юанъёсмы милям кылёзы шудконе, соин ик милям эшъёсмылы, шудкоме пыриськисьёсмылы, ми али ик ини шуиськомы: возьмалэ. Возьмалэ, кыӵе ке но луоз. И ещё малпан подсказали, тани со даур картинаосын, туспуктэмъёсын, может, ми но пыртом сое. Вераны кулэ, «Игра районов» шудон тросэзлы кельышлы луиз ни, со сярысь верало лыдпусъёс но. Арня ӵоже интернет пыр гинэ 30 сюрслэсь трос учкись луэ. Нош кин вормоз таяз радэ, Глазов яке Сюмси ёрос, тодыны луоз ини туннэ. Елена Плотникова, Лена Слесарева, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс туннэ. Нош мар ваёз вылез нунал, вералом огдышем дыре. Ӟеч луэ.